Kæru ráðstefnugestir, Markaðsstofa Norðurlands, takk fyrir boðið. Já, ég heiti Björn Hildir Reynisson og er sölu markaðsstjóri hjá Sagatravel. Er nýkomin í það starf, byrjaði núna í raun og veru bara í desember og var þar áður hjá Íslandsstofu sem verkefnastjóri og vann mikið í verkefni sem tengdust ferðaþjónustu, þannig að ég þekki nú mjög mikið þessa umræðu. Svolítið miður mín að hafa ekki fengið að vera með ykkur inn í dag eða komst því miður ekki í morgun til að heyra hvernig sú umræða var. En ég ætla aðeins að segja ykkur frá hvernig við lítum á þetta varðandi innanlandsflug og hvað það skiptir okkur miklu máli fyrir það sem við erum að gera. Nú, Sagatravel er ungt fyrirtæki, er ungt fyrirtæki, byrjaði í október 2009. Það byrjaði nú bara með einum bíl, eitt veggspjald og skrifstofan var hérna á te og kaffi hérna. Og það var sem sagt ekki hægt að halda fundi eftir 9 og 10 því að það opnaði ekki fyrir 10. Þannig um helgar. Þannig að hérna, þannig byrjaði þetta og síðan þá hefur þetta vaxið og það vaksturinn hefur verið þannig eins og mennir eru búin að vera að lýsa hérna, bæði Jón og Þórólfur, að það er gríðalegur vöxtur í þessum geira. Við erum í dag með 15 fastráðna starfsmenn, við erum með 22 og svo ekst yfir sumatíman. Við erum mjög stoltir af því að 13 af þessum 15 eru með háskólagráður og eru menntaðir flestir í ferðamennsku, en svo við skiptum frá því líka. Við erum með 3 starfstöðar, við erum á Akureyri og Mývatni og svo í Reykjavík. Og við byrjuðum á því að skipuleggja dagsferðir frá Akureyri og erum núna að byrja í raun og veru bara í næsta mánuði með dagsferðir frá Reykjavík. Og það hefur í raun og veru komið líka til þess að við höfum þurft að gera það. Við höfum þurft stundum að ná í okkar gesti ef við höfum, það er nú ein af ástæðanum okkur við, en við höldum líka að við höfum tilefni til þess að fara á þennan markað. Við setjum líka saman fjöldaga pakkaferðir og við erum með að keyra í raun og veru 4 mismunandi tegundir. Við erum með svona short breaks og svona extension pakka. Við erum að keyra svo escorted langaferðir, 10 og 11 dagaferðir og svo erum við með self-drive-ferðir. Þannig við erum komin með ágætisflóru og erum að kynnast þessum bransa þeim pakka betur. Við sérhæfum okkur í litlum hópum, hámark 16-19 manns í hverjum túr og við gerum það þannig að 80-85% af tímanum sem er fyrirferðina, hann er hugsaður á ákveðna staði en restin er skipulög til þess að koma að sérsniðnum að því hvað kundin er að leita eftir. Þannig að við reynum að vera með meira svona persónulegra touch á hlutina og náum því vonandi að gleðja ferðamanninn betur og uppfylla hans óskir. Við erum stærsta að því sem við vitum dagsferðafyrirtæki sinna tegundar á landsbyðinni, þannig við þekkjum nú svolítið hvað, út af hvað þetta snýst og hvaða, nú er ég alltaf í ensku, challenges, sem sagt áskoranir við þurfum að glíma við varðandi þetta, þannig að það er gott að fá að koma með smá input inn á þennan fund. Það þarf auðvitað að geta útskýra þannig mikið að innanlandsflug skiptir samfélag gríðarlega miklu máli og ég fagna umræðinni sem að Jón Karl komið hérna með að þetta sé hugur Ísafía og þetta sé skilningur þeirra því að þetta er auðvitað bara skiptir okkur gríðarlega miklu máli til að byggja upp ákveðna þjónustu hér á þessu svæði. Ég tók saman og skoðaði hvað hefur við séð, hvað breytist yfir sumar og vetur. Og eins og þau viti, við höfum
ég veit að til dæmis Íslandsstofa hefur ekki verið að markaðsetja Ísland fyrir sumartíman síðan verkefni í raun og veru byrjaði. Það hefur í raun og veru gengið út á því að markaðsetja vetrarferðamennsku. Sama við, það er það sem við erum líka að gera. Við erum að reyna að byggja upp veturinn. En við erum með svona tölur yfir sumartíman, þá skiptist þetta svona. Þetta er að vísu 2014, það er ekki til nýri tölur. Og svo ferða yfir veturinn nýri 13%. Og maður skilur þetta að það er ekkert fyrir alla kannski að fara að keyra yfir hávetur, norður og akureyri á bílalegu bíl. Maður átt að segja á því og í því felst þetta ábyrð okkar að passa þá að kenna að menn séu tilbúnir í það sem þeir eru að fara. Þess vegna er innanlandsflug svo gríðarlega mikilvægt fyrir okkar starfsemi að við getum gert. Og mér langar svolítið að segja ykkur að við höfum verið svolítið að upplifa það að menn eru að vara menn við að koma norður því að það gæti verið kansellega. Það væri hætt við flug. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að breyta þessum hugsunarhætti að það sé bara í raun og rosalega áhættusamt að fara í flug norður Akureyri. Við höfum viljað reyna hvetja til þess að ég held að sé eitt skipti bara í síðustu 5-6 ár, Ingi, þú getur nú leiðrétt mig sem að flug hefur fellst niður 2 daga í röð á Akureyri. Það er allan mjög, mjög fá skipti sem það hefur gerst. Og við erum þannig fyrirtæki sem við þurfum alltaf að hafa plan B. Við erum að glíma við náttúruna og hver ferð getur verið öðruvísi vegna þess að aðstæður. Við þurfum að breyta aðstæðum og við þurfum að fara annað. Þannig að við þykjumst vera góðir í því þó að vera seinkun á flugi. Við getum rettað því, það er ekki vandamál fyrir okkur. En við þurfum að passa það að við þurfum ekki að tala niður innanlandsflug út af veðri yfir veturinn. Það er svona atriði sem að við höfum svona aðeins upplifað. Síðan ætla ég að sýna ykkur hvernig þetta skiptist niður yfir veturinn. Það er sem sagt sumar, það eru 46% þeirra sem að koma stoppaði 3-7 nætur. 52% 8-14 nætur. Þetta er sama könnun og þetta er eitthvað 2500 manna úrtak sem að var gert held ég hjá Ferðamálastofu ef ég mann þetta rétt. En svo sjáði veturinn að þá eykst þessa 3-7 nætur. Og við höfum litið á þessar tölur og verið að skoða og í ferð eins og þessari hérna sem er 5 daga ferð hingað á Akureyri, þá er flugið lykilatriði. Því að við gætum ekki gert svona ferð ef við ættum að sækja fólkið út að kefla ykkur flugvöll og keyra með í norður, þá myndum við aldrei ná þessu. Þannig að þessar tölur og þess vegna eru margir á okkur pakkum stílaðar inn á þessa stærð. Þarna er virðistara stæðsti markhópurinn sem er að koma til okkar. Við erum að kera 6 daga Lake Mývatn Northern Lights, við erum að kera 7 daga skíðaferðingað, við erum að kera 5 daga Local Highlights hérna á Akureyri og svo fleira og fleira. Þannig að við lítum á, og ég held að hjá innanlandsfluginu af þeim ferðum sem við erum að keyra, að þá sé svona 20-25% þeirra ferða sem byggist á því að það er flug annarkvort fram eða tilbaka í ferðinni. Þannig að þetta skiptir okkur gríðarlega miklu máli. Við byrjuðum þegar að við vorum bara í raun og voru dagsferðafyrirtæki, þá fórum við að bjóða upp á þessa pakka sem að við erum með 10 svona mismunandi pakka. Þannig að þú getur flogið morguninn og við erum búin að stíla bílinn inn á það að flugið, hvenær flugið kemur. Þannig að þú getur flogið morguninn, tekið dagsferð í Mývatn eða á Siglufjörð eða Dettifoss eða Lofthellir og flogið svo tilbaka kvöldið. Og þetta hefur verið, í raun og veru erum við bara að keyra, við keyrum hversu meir hvert dag, en þarna bætast bara við þeir sem koma inn í flugið og þeir koma bara inn í hópinn. Og þetta eru, eins og ég sagði, 20-25% af okkar öllum þessum ferðum
byggja á flugi. Þannig að það var nú þetta sem ég ætlaði nú bara að segja við ykkur. Okkur finnst þetta gríðarlega þarft umræðefni og fögnumenni að það sé vel að ræða þetta. Þetta skiptir okkur miklu máli að innanlandsflug styrkist og hérna og ég trú ekki öðru en að við náum að byggja þetta upp í sameiningu. Takk fyrir.